Пістің чонның аразында хакас тілліг Карповты прайзы даа таныпча полар. Филология наукаларының докторы Венедикт Григорьевич Карпов хакас тілін тилідеріне паза ӱгредеріне улуғ хозым иткен ӱгретчі. Киржактарның улуғ сӧбірезінде тӧреен-ӧскен тун оол кічігде хаҷан даа сағынмаан полар хайдағ-да пасха тілліг чонның палаларын ӱгредерге килізерін. Че чуртас чолы іди салыл парған. Ағазы Максим Петрович Карпов кулак иттір-пиндірібізерінең чочынып, сӧбірезін Алтай крайынаң Хакасиязар кӧзір килген. Пастағы туста тӱс чирлерҷе парарға ниик полған. Че пір аал хыринда чорыхчыларның алнында хойығ ағастығ пӧзік тағлар хасхай сыхханнар. Хойығ ағастар аразында иртерге оой нимес, пірееде аттарға чол азарға килісче. Мында тайғада оларға аң чолларнаң тузаланарға киліскенӧк. Паза тайғада алтын чуупчатхан кізілерге тоғас парғаннар. Мындағы чон Карповтарның сӧбірезінзер чапсып кӧргеннер, че чалахай удурлааннар, пар нимелерінең ӱлӱскеннер. Максим Петрович ирепчі паза кічіг Артём ӱр нимеске мында халарға чаратчалар. Григорий сӧбірезін пірее аалға читірзін, чуртап, орнығып алзын, анаң оларның соонҷа килер. Мындағы чон оларны пастағы аалға читіре ӱдес салғаннар. Хакасиязар читіп, олар Мадыр аалға орта сыхханнар, че анда ӱр садыбааннар, чоллары Таштыпсар тартылған. Мында оларға оң полбаан, садылчатхан тура табылбаан. Анаң кем тынчап пирген, чылнығ аалда хайдағ-да иргі тураҷах садылчатып, че анда саңай ла хакастар чуртапча. Кірҷең чир чохта ол аалны тапты, сынап тоғылах ағастаң иділген чарымынҷа чирге кір парған тура садылча. Итчең нимезі кӧп, че хайди-да хыстирға кирек. Андағ оңдайнаң тураҷахта пір атха орназарға чӧптезіп алғаннар. Ӱр дее полбин, Григорий іҷе-пабазын паза Артёмканы ағыл килген. Тураҷахха пір пӧлік хосханнар, хысха тимнееннер. Карповтар 1932 чылда соохтар пасталыбысханда туразар кіргеннер. Хайди полза, хыстап алғаннар. Чылығ кӱннер пасталыбысханда Веня туңмаларынаң хада тасхар хакас палаларынаң тіл алызып ойнап сыххан. Веня оларның хакас тіліне ӱгренче, хоза оларны орыс тіліне кӧніктір парча. Мының сығара хакас аалҷағында ікі пасха культураларның удур-тӧдір палғалызы, кірізі пасталча. 5 частығ Веня палаларнаң ойнап, 2 ай аразына посха саңай пасха тілні чахсы оңар сыххан. Улуғларына тілбесчі полыбысхан. Соонаң туңмалары ідӧк хакас тирбіс пол парғаннар. Чахсы оңдайлығ сӧбіре тоң хакас аалында пос кізілеріне айлан парғаннар. Чыланығдағы чон оларны чахсы таныпча паза паарсапча. Мин ӱгренчең, ну, школада ӱгренчең времяда піс, ну, ол полған полар, 55 чыллар полған полза. Ну, школада піс. Оларның семьязында кічіг оолғычах полған, ады Гена. А Венедикт Григорьевич оларның прайзының улуғлары полча. Ол времяда ол, наверное, пірее тоже хайда-да тоғын чӧрген полар, пістің Хомды районда. Но піс школадағылар анзын пілбеҷепс. Ну, анаң сығара піс хайди, мин оларның ойнапчам тігі, оларның семьяда сигіс пала санап салғам мин. Име, улуғлар, пістің прайзының улуғлары, ол Гена только минімен хада ӱгрен чӧрген школада. Ол пірее 46 чылдың, наверное, полған полар. Ну, пір арабыс 1 час, 2 час, да. Школада хада ӱгренчебіс. Анаң вот, оларның пиҷелері Валя полған, Валяның ӱстӱнде Федя, анаң Виктор, Виктордың ӱстӱнде Талька, Тальканың ӱстӱнде Шура, Шураның ӱстӱнде Артём, анаң Венедикт Григорьевич. Кӧр, хайдағ кӧп оларның пала полтыр. Ну, мин ам оларның почти сыхпаҷаңмыс та, піс анда кічіҷек полғаннар. Име, оларның кічіҷек ох тура полҷаң анда. Действительно, ол орта чоохтапча, оларның туралары чарымызы чир алтына кір паринге тӧӧй полҷаң. А андағ улуғ турада анҷа семья чуртааннар. Вот. Хайхастығ даа пілдірче. Апчахтың холы ещё, піди салаалары, піди ил парған тоғынмаҷаңнар. Ол анымаң катанка итчең полған. Аттығ ол, ниме, пістің чылнығ сарын Чылынығда ниме пар, Тағ кистіг тіп чир пар анда тіпче. Ол адын кӧліп, андар чӧрҷең, аннаң ағастар тимнеп кил. Хурғатчаң ол мында хайдағ-да нимелер итчең тоже. А вот катанканы мағат итчең ол, аалдағылар аның катанказын кисчеңнер хысхыда. Ниме. Чиис тамағын, если таң огород салҷаң, пу время читсе, анда даа пістің иҷелерібіс читіріп, наверное, полған, олар ӱрекеннер нимес, конечно. Ам ӱрекеннер тіп адапчабыс. Ипчілер андар чӧрҷеңнер, хайдағ-да, ниме, ӱреннер турып алҷаңнар, и ол даже позы кӧзіт, хайди-да парзын, салып пирерге полыс пирҷең, мин иҷемге, олар хости чуртаан. Ниме, кӧзіт, ниме, андағ нимелер саларға ӱгретчең полған. Пу Нада улуғ учёный ӧскен аалында полғанда, аны улуғ-кічіглер аарлап удурлааннар. Чылынығдағы клубта чылығ тоғазығ ирткен. Венедикт Григорьевич олған паза чиит тузын сағысха киріп, позы даа саңай чиит пол парған. Изен, Чылынығ, хайди чуртапчазың? Минӧк чіли киріпчезің неке? Е, хайтпас, ам даа піс чуртирбыс, тамырыбыс пик. Ам даа чуртирбыс, я, Венедикт Григорьевич. Аннаңар даа пӱӱн, сағынчам, хынып килген, я, пеер. Хынып килгем, киҷе истіп алғанда, хых чилердем саламаңызы чӧргем. Чоох пастир алнында тоғазыға килген чииттерні аарлығ аалҷынаң таныстырғаннар. Венедикт Григорьевич Карпов — саблығ учёный-тюрколог, филология наукаларының докторы, профессор, чон ӱгредиинің отличнигі, Россияның пӧзік профессиональный ӱгредиинің почётный тоғынҷызы, Хакасияның саблығ деятелі паза уғаа таланттығ ӱгретчі. Ол хакас тілін істезерінде паза тилідерінде улуғ хозым иткен учёный. Карповтың тоғыстары науканың, педагогиканың паза культураның паалалбас ис-пайы полчалар. Анаң улуғ аалҷы ырах олған тузын сағысха кирген, чыылысхан улус хамының алнындағы киректерні истіп аларға уламох хынығ пілдірген. Пастағы класста кіргенде, анда пастағы олғаннарнаң анда кӱресчең полғабыс, чарысчаң полғабыс анда. Вот. Мин соона халҷаң полғам. Анаң кӱс кирерге тіп, анда физкультураның арт сыххам. Вот. Но андағы спортивный приборлар чох полған. Мин кӱс кирерге тіп, тігі ибде хаңаа полған, пістің ол хаңааны тартып чӧрҷең полғам. Пір сиденнең пасха сидензер. Вот. Анаң соонаң школазар парғанда, уғаа оң пол парған піске, пастағы хайди-да, ну, да класста полды, Чыланығзар ікі Хызылчардағы физкультура институтын тоосхан чиит ооллар килген. Ол, значит, Андрей Арсеньевич, Арсыҷах, хакас ады, пабазының ады Арсыҷах, пілчезер бе, чох па? Вот, самый улуғ турады ана, Индіркалда. Вот. Ікінҷізі Прокопий Гаврилович Ахпашев полған, Чуртиктің улуғ оолғы. Вот. Олар школаны мында прямо физкультурный зал ит салғаннар. Вот. Школа улуғ полған, мында коридор улуғ полған. Ол кӧй парған школа чізе. Класстар улуғ полған. И вот ол пісті анда пирамидалар идерге ӱгретчең. Вот, холнаң чӧрерге, значит, акробатиканы, значит, уғаа тігі райондағы олимпиадада піс пастағы орын алҷаң полғабыс ол физкультураларны ит. Ол туста гимнастиканаң айғазып, пирамидалар пӱдірері оларға постарына даа хынығ пілдірҷең. Хонҷых аалларзар устарын чонға кӧзідерге чӧрҷең полғаннар. А мин тігі ниик сӧӧктіг кізі, пирамидада прайзының ӱстӱнде ле хайлахтап чӧрҷең полғам. Улуғ полар алтында мині хапчылар анда. Вот. Анда кізілернің пастарында стойка итчем анда, холларында стойка итчем, кульбиты, всякие сальто-морталелер ит пирчем. Вот. А тартыптағылар таңнаҷаң пістің, вот, нимені. Піс Матурдағы школаны асчаң полғабыс. Анда средний школа полған, а пістің читіҷі чыллығ. Но мында кирек, піс школазар ӱгренер алдындох, уроктар пасталарға азындыра килҷең полғабыс ол коридорда олар тігі спортивный нимелер ислеп салғаннар. Так. Анда салбахтап чӧрҷең полғабыс тігі коридорда. Хайдағ-да бильярд ноға-да турғыс салғаннар анда коридорда. Вот, анда ойнирға уғаа хынҷаң полғабыс. Вот. Пағларнаң канаттар іліглеп салғабыс, вот, андар узянлар чіли сых чӧрҷең полғабыс андар тігі. Вот. Ана мында тӱӱңде, тігі хысхыда трамплин идіпчең полғабыс анда. Саналығ чылда анда алтында хар кӧп ӱп салҷаң полғабыс. Анаң ииністең инчетсе, анаң ол ӱнчекті анаң сегірҷең полғабыс. Вот. В общем, уғаа хынығ нимелер сағысха кірче. Колхоз тузында олғаннарға тынанҷаң лагерьлер пар полғаны чапсых истілген. Паза ол лагерьлерні колхозтар пос кӱзінең тутчаңнар. Анда даа пістің ӱлгӱ, я, советский ӱлгӱ. Аны чонның чуртазы пастыхтарының хыйғазынаң палғалыстығ полған. Вот как тик толкылығ пастых килзӧк, хайдағ-да чахсы нимелер. Районда, если чахсы пастых полза. Вот, например, пір хати районның, районның председателі, я, правительственный председатель, Чыглыгбашев кізі полған. Ол Чыглыгбашев тузында пионерский лагерь. Тігі лагерь ас парған. Пыдырахтығ чоғар анда, суғ хазында. Анда хайдағ-да кульстан полтыр. Ол кульстан, кізілер анда хончурчасхан чирде, пионерлер чуртаҷаңнар. И анда Карагайдағылар, Пыдырахтағылар, хада ол ӱс колхоз ӧменең ол, тігі, ол лагерьні тутчаңнар. Вот. Ибі анда, значит, хакас ибізі. Анда стол ӱскеннер мында, и анда піс столовый полған. Вот. Столовый полҷаң. Ана мал тӱсті, пісті чистек теерерге ал чӧрҷеңнер, прогулкалар анда, значит, пионервожатый ал чӧрҷең. Пасхалары. В общем, уғаа хынығ полған. Че олған тузы ойыннар ла полбаан, оларға ідӧк ирте тоғынарға киліскен. Венедикт Григорьевич сағысха кирген, хайди кічігдең тоғынҷаң полғанын. Седьмой класста полғам мин чазы. Читінҷі класста чыланарға ӱгренчеткем. Пабамны сразу армия алып алғаннар. Вот. А мағаа, пістің улуғ семья, аннаңар мағаа кічігдең сығара колхозта тоғынарға килісчең. Вот, начальный класстох мин колхозта чайғыда каникул тузында, значит, хыра пораланаҷаң полғам. Позым атта кӧс полбаҷаң полғам. Вот, прай хомыс кизіпчеңнер, анаң усхурып, тӱртіпчеңнер аттары. И кӱнзіре аны пораны тартчатчам. Илбек Адалығ чаа тузында Ағбандағы ӱгретчілер тимнеҷең училищені Таштыпсар кӧзіргеннер. Іди Венедикт Григорьевичке ӱгретчі чолы азылған. Итсе, ол ӧс палза бухгалтерге ӱгреніп алып, іҷе-пабазына туңмаларын ӧскірізерге полызарға сағынған. Че мында училище иркін алнына чиде салған. Чыланнығ аалдаң Таштыпсар 10 на километр. Чебочаков пааны халзам, піс хардастыр, чоста ол хада педучилище ӱгренерге кірібіскебіс. Вот. Тоосхабыс. Анаң пісті сразу школа пастыхтары ит салғаннар, профессиональный ӱгретчілер. А то аның алнында, чаа тоозылғанда, профессиональный андағ ӱнетін ӱгренген ӱгретчілер чох полған. Вот. И пісті сразу пастыхтар ит салғаннар. А мині школа директоры итчеткенде ылғам, мин чё, отчёт та пас полбаспын, хайди полам, значит. Ана райононың устағҷызы тігі прай отчёттарны, формаларын пирген, вот, мының, вот, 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 піди тізең, мында пилен тігі сидік нимес. Вот. Анаң соонаң мин анда кӧмес тоос салғанда, анаң ещё пасха школаларда сыныхтирға методисттер тоже читпеҷеңнер. Карагай, Тарбағандағы школазар пірге дее чӧргем. Анда ікі класс полған тоже, пір ле ӱгретчі, Тахтобин Иосиф полған. Ӱгретчінің чиит тузы чаа соондағы сидік чылларға киліскен. Ол тусты пір танығлығ кӧзідім чахсы чарытча. Печінде тоже мин, уғаа мағат палалар полған анда, уғаа тоғынарға сидік полған, ачыстығ прай палалар, чарыбызының пабалары айланмаан полған. Аннаңар уғаа тігі ачыстығ полған кӧрерге. Пірезі прямо тігі ӱзе пирчелер урокты астап. Вот. Ана пірсінде анда тігі район андағ кічіҷек аалларда ӱзекчеткен палаларға анаң тігі тамах пир сыхханнар. Азырирға. Ит, чарба, анаң мин анда чоохтазып алғам пір ӱрекеннең, даже ӱрекен нимес, а нормальный ипчі. Вот. И ол пызыр пирзең, піс ибзер стройдаң парҷаң полғабыс. Палалар чатап ла парчаңнар, ибзер, урок соонда, ол ибзер. Ана анда ол повариха оларны азырапча, иттіг ӱгренең. Вот, нандыра килзе, ху хағлы. Прямо уғаа кӱлкістіг, прямо сек, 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 чіп алғанда. Вот. Соонаң Венедикт Григорьевич Ағбандағы ӱгретчілер тимнеҷең институтты тоосхан. Анаң андар ӱгренізін узарадып, ол Москвада тіл институдында аспирантура кірген. Аның соонаң ӱгретчінің чуртазы Ағбандағы ӱгретчілер тимнеҷең институтнаң палғалыс парған. Чииттерні хакас тіліне ӱгретчең. Студенттернің хынҷаң ӱгретчізі полған. Аалдағы тоғазығда ағаа алғыс сӧстерін читірерге ӱнетін килгеннер. Мин 61 чылда кіргем ӱгренерге пединститутта. Да. 66 чылда тоосхам. 5 чыл прай, ниме, хада хынығ ирткен ол чыллар. Сірер мына хормачы полҷаң поларзар. Ну, я, чиит кізі. Ниме, лекция килзе, пірееде ол хормачылар парыбысса, лекция хайди ирткен пілбин халҷаң полғабыс. Ам кил, нимезер парғабыс. Куйбышевский школазар хакас иирі иртірерге. Піс анда практика иртчебіс. Да, да. Пу палайлары килгіленнер. Анаң Баинов, Тамажаков, ниме, праздник. Помню, сірер хайди Фёдор Трофимович. Ол времяда ботинкалар мода полҷаң, хысхада ботинка кисчең ол. Не сапоги. Анаң ол ботинка, чоон ботинка, ол пӧзік кип чоғанды. Аны кизіп алыстыр, пілісте салчаң. Ам даа харағыма кӧр. Пасха чуртас полған. Я, най ынағ чуртаҷаң полғабыс. А мында мин хастым сірернің хости чуртааныңзар, Мухайны чахчы. Ну, ну. Ам мин аал ирге парыбысхам, и пу аалда килтір ниме, аббас иҷезінзер, чылыныңзар чымды. Ам хада кӱлетіпчелер. Минің хастығ синім хада оларның кӱлетіпче. Анаң Венедикт Григорьевич піди тіпче, мин апсағам мына одырча. Ниме, Митяға. Піс чиитпіс низе. Обижать ползаң, тіпче. Минің дело иметь будешь. Как раз хастым минің хыр килген, хастым минің сых паринда, ниме, Митяны тудып алды, піди, иди тіп пирді. Анаң апсағам тіпче: «Хайдағ синің защитник полтыр?» Вот так. Ам алғыс сірерге. Піс 51 чыл чуртап салдыбыс. 52-ҷі чыл. Мин школада 43 чыл тоғыс салғам, ам уже 15 чыл, 15 чылда, ниме, пенсияда одырчам. Ағбандағы ӱгретчілер тимнеҷең институтта хакас филология кафедразында ӱгретчі тиксі 62 чыл тоғыс салғам тіпче. Пӧзік чидіглері ӱчӱн кӧп аарластығ сыйыхтарнаң сыйыхтатхан. Че иң аарлығға ол хакас чонның сыйын санапча. Род, тігі, орыс тіліне тілбестеп салтырлар. Гордость рода. Я, мағаа сыйлап пирген, 90 чазым тол парғанда, Торосов Вячеслав Михайлович, вот андағ тур. Мин санапчам, аны иң аарлығ сыйых ол. Признание. Вот. Вот мин санапчам, пабам, іҷем хазых полған полза, махтап ӱгренерҷіктер. Особенно пабам. Вот. Мин пірееде институттаң каникулға килзем, я, экзаменнерні прай пистерге пиріпсем, пабама чоохтап, пабам сразу чыланады, мині ӱгреткен ӱгретчілерні хығырҷаң ал, сыйлаҷаң оларны. Ана ӱгретчілер мині махтап сыхчалар, школада мағаа тоже, мағаа ӱгренген. Харах чазып тоолапча. Иргі киртіністіг киржактарның сӧбірезінде кізіні кізі идерге кӧп хайығ салылча, тіпче профессор. Хакастарның, родтарнаң чуртапчатхан чонда ідӧк, чахсы хылыхтығ кізіні ӧскіріп аларына кӧп хайығ салчалар. Че халғанҷы туста Россиядағы тиксі ӱгредігде чиит тӧл воспитание чох халчатханын таныхтапча ол. Аннаңар ол сарина хайығ хайди даа саларға кирек тіпче. Кізінің чахсы хылиин тізең, аның худынаң палғалыстырча. Позым таңнап алғам мин, значит, хакас тілінде душа сӧсті мин хут сӧснең тілбестепчем. Паза килістіре сӧс таппаам. Хут сӧстең, я, хакас тілінде худай сӧс пӱт парған. Тиктең ме? Ол терминнер, ол языческий ещё терминология, родовой родтарнаң чуртапчатхан туста хакастар постарының религиязын пӱдіргеннер. Пу тенгризм, шаманизм, ол родовой туста пӱт парған. Аны 1700 ниме, тілде хакастарны креске тӱзіргеннер орыстар. Вот. Аннаңар хакастарны іккілирге кирек. Но орыс религиязы тың пілдірбинче, а постарының родовой религияны полностью чуртапча чонда. Вот. И кізілерні прай родтарынаң санапчалар. Вот ол пастағы тамыр, чонның иң пастағызы ол род или тӧл. Карповтарның тӧлі чуртаан тура ам даа чылнығда пик турча. Сағам мында чиит сӧбіре орныхча. Венедикт Григорьевичтің пабазы 1943 чылда чаадаң кинек айланып, аны тыт ағастаң пӱдірген. Иргі тураҷахтары саңай іріктеп парғанда. Улуғ сӧбіре пазы прай палаларын чахсы кізілер ползыннар тіп ӧскірген. Аалдағы чоннаң ынағ чуртааннар. Венедикт Григорьевич ӧскен аалындағы чонға паарсап, мындағы чиит тӧлге улуғ сыйых ит пирген. Аны аалдағы библиотекада кӧр табарзар. Піске улуғ сыйыхтар иткен. Ол позының кічігде хығырған книгаларын сыйлаан. Ол книгалар ойнағаа нимес, книгалар тадар тілінге тілбестелген книгалар. Мында минің холымда книга Александр Сергеевич Пушкиннің «Нымахтар». Книга тадар тілінде пазылых. 1959 чылда издаваться полған. Мына мында книга тадар тілінең пазылых. Мына аның специальная полказы пар, мында ол сыйлаан книгалар пар. Сыйлаан книгалар ниме иткен. Мында тоже паза ол хығырған книга Гарандованың «Чалтанмас кізее чон хынадыр». Тоже прай тадар тілінең пазылых. Книгаларды пістің палалар алчалар, кӧрчелер, хығырчалар, удивляться полчалар тадар тіліне, ниме, пазылғанда. Оларды ас кӧрерге дее, ниме, кӱстенчелер тутлап аларға книганы. Сағам мындағ пос тіліне тілбестелген кинделерні таап полбассың. Хатап оларны чарыхха сығарбинчалар. Мында тізең 50-60 чылларда сыххан чибіргі киндені прай чӱреенең аалдағы олған-узахха сыйлап пирген. Венедикт Григорьевичтің палаларға хынызы, ӧскен чиріне паза чонға паарсазы чир-суғҷыларының чӱреен чылытча. Орыс чонның сӧспегі хоостыра ӧскен чиріне тузалығ пол парған. Саблығ учёный хакас чонның тӧреен тілін тиксі тилідеріне улуғ хозым иткен. Аның хакас тіліне чарыдылған наука тоғыстары пӧзік паалалча. Ол ӱгреткен студенттер тізең тиксі республикаҷа тарап, чиит тӧлні пос тіліне ӱгрет парчалар.